Сакурэм ифестиваль тыгъэкъокӏыпӏэ лъэпкъхэм яискусствэ имузееу Мыекъуапэ дэтым щыкӏуагъ. Яплӏэнэрэ илъэс хъугъэу мы ӏофтхьабзэр музеим зэхещэ ыкӏи якӏасэ хъугъэ. Цӏыфмэ Востокым мэхьанэ иӏ, етӏанэджэ дэхагъэу иӏэр ар къэдгъэлъэгъонэу тызыфае нахь дэй иӏэр арэп. Ай паеджэ кӏо японский сакурэм ежь къыпыкӏэу мэхьанэ иӏэр джахэр цӏыфмэ алъынэдгъэсынэу тыфай, ашӏэнэу тыфай. Ма тэ тшӏыгъэ Великий шелковый путь еӏошъ, ащи ехъулӏэу выставка, экспозиция тиӏ. Мы японский сакурэ къызэдгъэлъагъом фэдэу ар музейный предметхэм ахэтхэу къошына, джана, тӏанэ сурэта, джахэр загъэфедэтыгъэр, загъэлъагъотыгъэр ахи зэкӏэ къыддиштэхэу аштэу выставки тиӏэшъ, мыхэр узэдеплъын лъэкӏынэу щыт, зэкъотхэу щытых, зэхэтхэу щытых. И шъхьаджи цӏыфэ къызыкӏокӏэ цӏыфэ къакӏорэм зы мэхьан горэ хихыным пай тэ ӏофэу тшӏэрэр, ышӏэрэм хэхъоным пай. Сыда пӏомэ, кӏо Японием тымыкӏоми, а моджэ тыдэсэу Японием икультури тшӏэнэу, тахэхьан тлъэкӏынэу джащ джащ ехъулӏэу джа фэдгъахьызэ джащтэу тэгъакӏо, етэри тэгъэкӏокӏы. Сакурэр Японием щагъэлъэпӏэрэ чъыг. Ащ фэдэу лъэпкъишъэ фэдиз тыгъэкъокӏыпӏэ къэралыгъом къыщэкӏы. Мыекъопэ музеим ищагу сакурэ чъыг лъэпкъищмэ къагъэдахэ. Мэллъфэгъум ипэублэ мыщ фэдэу дахэу ахэмэ зыкъызэӏуахышъ, нэр агъэгушӏо ыкӏи цӏыфыбэхэр къызэращалӏэ. Мы чъыгхэр минитӏурэ пшӏыкӏуплӏырэ илъэсым апэрэ дэдэ агъэӏыстэгъагъэх. Етӏанэ хагъахъозэ, кӏо апэ хы агъэӏыстэгъагъэх. Етӏанэ джы къыхагъахъомэ хагъахъозэ джыры тӏокӏищырэ блырэ мэхъу хэсэр. Къэӏон фай мыр хэгъэӏысэгъэным пае джы ишӏуагъэ лъэшэу музеим къыригъэкӏыгъ Тхьакӏущынэ Аслъан, етӏанэ джы ежь Майкопский государственный технологический университетым истудентхэр. Ахэр къыщэхи, етӏанэ джы и кӏэлэегъаджэу ландшафтный дизайным пылъхэмэ тэрэзэу зэбгъэӏыстэтхэр къагъэлъагъохэзэ джащтэу агъэӏыстэгъагъэу щытых. Чъыгхэр къызщащэфыгъэхэр мыр Краснодарский краим ежь щыӏэх тучанхэр щащэхэу, ну, для сада, огорода аӏоу джа фэдэхэу ащэхэу щытых. Джа джащтэу къекӏокӏыхэзэ, кӏо зыщащэрэм къыщагъотхэзэ, етӏанэ мы къалэм удэкӏыми Белоречкэ лъэныкъом кӏо зыхъукӏэ ащи зыгорэхэр ащи къыщащэфыгъагъэх. Къэӏогъэн фай, мыхэр дэхэ дэдэу джы къыдэуцуагъэх, етӏанэ якъэгъагъэхэр якъызэӏух чӏапӏэхэр музеимкӏэ дахэу къагъэнэфэу дахэу мэхъух. Бэми къекӏуалӏэрэ цӏыфхэр къакӏохэшъ, зыщагъэпсэфы, пчыхьэрэ сыхьатэ пшӏыкӏузым нэс цӏыфхэр дэсых, картхэр зэтырахых. Етӏанэ джы кӏо зыгохэр зым желаниехэр загадывать ешӏы, етӏанэ къызэрэщэрэ цӏыфхэр унагъо езгъаджэхэрэ езгъаджэхэр ахэри къакӏохэшъ, зы картхэр щытырахых. Японием икультурэ щыщ ӏахьхэр фестивалым къекӏолӏагъэхэм апагъохых. Къокӏыпӏэ къэралыгъом къыщыкӏырэ чъыг цӏыкӏухэу бонсай зыфаӏохэрэр Леонид Фоминым цӏыфмэ аригъэлъэгъугъ. Илъэс щэкӏым къехъугъэу бонсай чъыгхэр ащ къегъэкӏых ыкӏи зыпылъ ӏофым кӏуачӏэ къыреты. Меня захватило это все. Я увидел это однажды живьем. И мне это очень понравилось. Потом появились книги. Потом появились деревья, и я стал уже накапливать не только знания, но и опыт. А я их нахожу везде. И в лесу, и на вырубках каких-то, и на пастбищах. Везде, где можно копать. Потому что, ну, не везде это можно, не везде по закону разрешено. Есть деревья, которые вот сакуру мне подарили. Вот это вот, вот этот можжевельник я купил в магазине. А все остальное это наши растения. Эти деревья, они живут только на улице. В квартире их вырастить невозможно. Для квартиры есть другие растения тропические. Вот два граба стоят. Они ну, явно уже были сильно погрызены, тем более это было на пастбище, я просто знаю об этом. Но самая большая любовь моя – это сосны. Вот сосны это, во-первых, это изначальные деревья для бонсай китайского, потом японского. Ну и во-вторых, потому что они мне просто очень нравятся. Джащ фэдэу Японием щырякӏасэ ӏэпэщысэхэу оригами зыфаӏохэрэр фестивалым къекӏолӏагъэхэм арагъэшӏыгъ. Искусствэхэмкӏэ колледжым икӏэлэеджакӏохэм мастер-класс зэхащагъ. Это интересно учить людей. Это очень интересно вот складывать оригами. Журавлики и другие. Там бывает еще дракон китайский. Там разные бывают оригами. Но вот почему иначе так очень интересно это захватывает. Адыгэ лъэпкъ ӏэпэщысэхэри сакурэм ифестиваль къыщагъэлъэгъуагъэх. Адыгеим иӏэпэӏасэхэм яӏэшӏагъэхэр мэфэкӏым къырахьылӏагъ, шӏоигъоныгъэ зиӏэхэр дышъэидэм фагъэсагъэх. Тэ тызфэӏазэ дышъэидэр арэу тӏэкӏу востокымкӏэ зыдгъэзагъ мы цветение сакуры зыфатӏорэр ти адыгэ уагъэмкӏэ пшъэшъэжъыехэм апэ уагъэр аблэншъы ащ ыуж сакурэм итамыгъэ цӏыкӏур къэгъагъ цӏыкӏур ядгъэшӏынэу ары зиуж титрэ. Мары пшъэшъэжъыем бгъэхэу цӏыкӏур хэтлъхьагъ. Мары мы къэгъагъэ сакурэм итеплъэ фэдэу дышъэидэм иамалкӏэ ятэгъэлъэгъу. Ары чэзыоу щытых мы пшъэшъэжъые ӏукӏымэ адрэ пшъэшъэжъые тӏэкӏу шӏэмэ сыкъыӏухьажьыт ыӏуагъ, ай тежэ тыщыс. Ащ игъусэу ти дышъэидэ идэхагъэ, ибаиныгъэ къэтэгъэлъагъо, мары тиӏалъмэкъ цӏыкӏухэр шъолъэгъу. Цӏыфхэм ашӏогъэшӏэгъон, зеплъкӏэ агу рехьы, агу къыдещае. Ащ пае тэри тыгу ихыгъэу, тыгу зэӏухыгъэу тиӏэрышӏагъэхэр къэтэгъэлъагъох. Къэзгъэлъагъорэ в основном кухнем ищыкӏагъэхэр ары разделочная доскэр, лагъэхэр, хьацуф, бэлагъ. Ахэр кӏо къекӏолӏахэм бзылъфыгъэхэм нахь якӏас афэдэхэр яплъынэу ащэфы афэдэхэри. Мыдрэ сабый цӏыкӏухэм пхъэкӏычыр нахь якӏас еплъых, ео шӏоигъохэу къекӏуалӏэх, ясэгъэлъэгъу зэреон фаер агу рехьы ахэр. Нэмыкӏ фестивальхэми сахэлажьэ зыхъукӏэ бэ сабый цӏыкӏухэу блэкӏышъухэрэп, залъэгъукӏэ чыжьэкӏэ алъэгъугъ, зыфэдэ алъэгъугъ, ӏэкӏэ аӏыгъэп. Ащ еплъын фалӏэхэу сэри гу лъысэтэу афэдэ зыхъукӏэ сыкъяджэшъы ясэгъэлъэгъу зэреон фаер. Сакурэм ифестиваль къекӏолӏэгъэ хьакӏэхэм программэ гъэшӏэгъон афагъэхьазырыгъ. Къашъохэр, орэдхэр, зэнэкъокъу зэфэшъхьафхэр ащ къебэкӏыгъэх. Бо сыгу рехьы, бо мастер-класс дэгъухэри щыӏэх. Мары сикӏэлэ нахьыкӏэ пхъэкӏычхэми къео зэригъэшӏагъ. Тӏанэ сикӏэлэ нахьыжъ мар оригами къышӏыгъ. Щыс дэхэ цӏыкӏоу тыгу рихьыгъ сакурэхэр къызэрыкӏхэрэм теплъыгъ ыкӏи шӏогъэшӏэгъонэу тыкъэкӏуагъ тыкъеплъынэу мы фестивалым. Ну, во-первых, это здание, я с удовольствием всегда смотрю на него, потому что в свое время здесь был дворец пионеров. И слеты летом всегда были. Я всегда участвовала от школы здесь на слетах. Это здание мне ценно очень. А тут случайно проходила мимо и увидела. Здесь такой концерт замечательный был. Сегодня в этом здании, в музее проходит фестиваль сакуры, восточной культуры. И такой концерт замечательный, что могла записала показать своим приятельницам. В восторге. И мастер-классы, там дети сидят, рисуют, лепят посуду симпатичную, вышивание такое, очень мероприятие замечательное. Музей кӏоцӏми къэгъэлъэгъонхэр мы мафэм къыщызэӏуахыгъэх. Адыгеим ыкӏи Къыблэ федеральнэ шъолъырым ясурэтышӏэ цӏэрыӏохэм яӏофшӏагъэхэм хьакӏэхэр нэӏуасэ фашӏыгъэх.